Mejuah-juah dingen syalom man banta kerina. Senina Moria seh ka me paksana siorati Kata Dibata, sope dengan siorati Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, lias atendu, keleng atendu la enggo pernah erleka i bas kegeluhen kami. Kentisik nari Bapa, tole ate kami pebagesi pengangkan kami kerna katandu. Ajarindu kami, demi pusuh kami salu Kesah Si Badia, gelah ngasup kami ngantusi sura-surandu. Enda me toto kami Bapa, isehken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi oratenta i bas PA-ta minggu enda ibuat i bas Masmur bindu 92, benaken ayat 13 seh ayat 16, bagenda katana, Ende-enden pujin. Kalak bujur ertunas desken batang kurma, mehumur perturahna bagi batang cemara Libanon. Bali ia ras kayu si isuan i rumah Tuhan, dingen turah i bas rumah Dibatanta. Lalap ia meratah dingen paguh, aminna pe enggo metua, tetap erbuah. Ncidahkenca maka bujur kap Tuhan, Ia kap pembelangku, la lit si la bujur i bas Ia. Terjeng jenda katana. Si jadi temata i bas minggu enda ibuat, e me kap ertunas i bas rumah Tuhan, janah tujunna si pemena, gelah Moria meteh kegeluhen kalak bujur turah ras erbuah i bas rumah Tuhan. Si peduaken, mereken penjemba ras jadi usihen man Permata GBKP gelah tetap nggeluh i bas rumah Tuhan. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Masmur 92 enda sada ende-enden si iendeken tupung wari Sabat. I bas ende-enden enda nuriken kerna keriahen ukur erkiteken pengarak-ngarak Dibata, perbahanen Dibata si pegedangken umur. Jadi pemasmur i bas paksa si e ngidah kegeluhen kalak si nggeluh bas doni enda lit dua, e me kap kalak bujur ras kalak jahat. Kalak jahat i jenda iandingken bagi dukut si turah mehumur. Tapi kedungenna meripuk. Bage me kejahaten enda. Kejahaten enda tempa-tempa si idah banci mehumur kal perturahna. Tapi la banci lang sada paksa. Kejahaten e meripuk, maba kelsehen, ikernepken, janah kejahaten e la pernah ertahan rasa lalap. Kejahaten e erlimit i bas kegeluhen enda. Tapi uga kalak bujur? Kalak bujur ikatakenna i jenda bali ras batang kayu. Dua batang kayu si ituriken i jenda. Sada desken batang kurma, ertunas desken batang kurma. Batang kurma terkenal sebagai ntah pe ilambangken i bas piga kitab, contohna kitab Ende-enden Salomo, ituriken makana batang kurma enda e me kap sada batang kurma si melambangken kinijilen. Enda banci sinen kari Ende-enden Salomo 7 ayat 7. Batang kurma enda kebahagiaan, lambang kebahagiaan. Buahna mbereken gizi si cukup mbue ras si debanna. Enda me batang kurma. Ikatakenna ertunas desken batang kurma. Sope denga ertunas batang kurma enda isuanken me bijina. Daerah si isuanken, kondisi taneh isuanken batang kurma e bas paksa enda. Labo taneh si mehumur, si cukup kerna launa. Sebab sieteh daerah e curah hujan sangat sedikit. La terjeng e erbatu-batu. Nah, tentuna i bas isuanken me kerna biji batang kurma e, si pemena la banci la lit i bas batang kurma e, uratna harus lebe paguh ndarami pangan. E maka banci menembus taneh si keras, batu si keras, seh idatkenna me lau ntah pe pangan si jadi sumber pangan si banci peturah tunas. E maka adi enggo datna pangan e, turah me tunas batang kurma enda. La terjeng tunas, kenca tunas enda jadi batang, batang enda reh ka dahan-dahanna, lit bulungna, janah arah bulung e nari me kari la terjeng e dahan e banci lit buah. Arah si enda kerina buah enda, batang enda, bage pe bulung enda sumberna pertama akar, ntah pe urat batang kurma enda enggo leben megegeh, ngasup mbereken nutrisi, mentransfer nutrisi makanan nandangi batang, bage pe nandangi daun ras buah. Adina sibaca bas kitab Kolose 2 ayat 7, ikatakenna i je, makana kegeluhen kalak Kristen, kalak si erkiniteken, rurat min i bas Kristus. Rurat i bas Kristus enda jadi gegeh si mbaru. Urat si isuanken i bas Kristus e mbereken gegeh, seh maka arah gegeh e kai pe si terjadi erbahanca tetap ngasup kita kari pedarat buah si berkualitas, bergizi, berdaya jual yang baik. Bali ras buah-buah si ikataken Galatia 5 ayat 22 seh 25. Lit kesabaren, lit keriahen, lit penguasaan diri ras debanna. Endam adina ertunas bagi batang kurma ntah pe rurat bages lebe, megegeh lebe. Si peduaken mehumur peturahna bagi batang cemara. Kepeken batang cemara Libanon enda iakui batang yang paling kuat, kualitasna mejile, ndekah geluhna batang kayu enda. Janah adina sioge i bas Jesaya 2 ayat 13, kayu cemara enda, kerna kayu cemara enda ijadiken me jadi papan guna banci mbangun rumah pertoton bage pe istana raja. Tentuna enda enggo iakui kualitasna, iakui kerna daya tahanna batang cemara enda. Ndekah umurna. Janah i bas ndekah umurna e tentuna enggo melala kal tangtangen si ialakenna. Enggo melala tangtangen si ialakenna, tapi ngasup ia ngalakenca, seh maka banci bertahan, tetap meratah bulungna, nina ikatakenna ndai ayat 15. Meratah tetap bulungna dingen paguh. Enggo pe metua batang cemara enda, tetap lit buahna. Tetap mbereken buah si ntebu merambis nandangi si debanna. Bage me kegeluhen kalak bujur, bage me kegeluhen kalak si isuanken i bas rumah pertoton, si turah dingen erbuah bas rumah pertoton. Memang adina sinen i bas Pustaka Si Badia nandangi kalak Jahudi, rumah pertoton e jadi pusat ingan pembelajaren, pusat pembentukan karakter nandangi kerina kalak si erkemalangen man Dibata. Bage ka min pengarapen kita selaku nande i tengah-tengah jabu, ibabai kita, uga kita jadiken dirita lebe lit ketedehen ate nandangi rumah pertoton, lit kekelengen nandangi rumah pertoton, seh maka ras si e pe kari banci ka siajuk, sibabai anak-anakta, lit ketedehen atena nandangi rumah pertoton. Bagi sieteh, makana kegeluhen anak-anak permatata, adi siperdiateken, piga persen nge metedeh kal atena, keleng kal atena rumah pertoton. Adi kalak Jahudi, kitik-kitik nari enggo ididik, ibaba ku rumah pertoton, itaruhken usur ku rumah pertoton, iikutken, ikut sertaken, nehken persembahen ku rumah pertoton, sidah Jesus sendiri, umur 8 wari enggo ibaba ku rumah pertoton. Tep-tep nehken persembahen, iikutken me ia Seh makana tuhu-tuhu turah ate keleng, turah ketedehen ate nandangi Rumah Pertoton, erkiteken usur ilibatken i bas dahin-dahin Rumah Pertoton. E maka bagi penungkunen kami ndai, piga persen nge anakta terlibat, ikut aktif bas Rumah Pertoton. Tuhu melala, adina anak-anak KAKR melala kal aktif. Kalak si ngawanken melala. Tapi kenca ingawanken, la piga, ntah pe persentase bandingken ingawanken ndai ras kenca jadi permata. Seolah-olah la lit 50 persen pe anak-anak si ngawanken ndai tetap aktif i bas dahin-dahin Permata. Alu kata si deban, ketedehen atena, keleng atena nandangi Rumah Pertoton la mbages kal uratna bagi batang kurma enda ndai. E makana e tugas ise? Kam ras aku selaku nande, selaku Moria, orang yang begitu dekat dengan anak-anak. Iajuk me kita selaku nande, mari kita si nandai anakta, si nandai permatata yang cukup bages. Mari kita mbereken si pemena usihen lebe nandangi anak-anakta. Mbereken pengajaren nandangi anakta kerna erti Rumah Pertoton, dingen mbereken motivasi nandangi anak-anakta, gelah tuhu-tuhu anak-anakta pe banci tangkas pengangkanna kerna erti Rumah Pertoton, gelah ia banci nggeluh bujur, janah arah si e pe anak-anakta banci turah mehumur bas Rumah Pertoton. Sada lebe, kita lebe Moria enda, la banci lang kita lebe ertedeh ate lebe ku Rumah Pertoton. Lit ketedehen ate lalap ku Rumah Pertoton. Rumah Pertoton e pakekenlah jadi tempat jumpa ras Dibata, jumpa ras teman-teman sada kiniteken, jumpa untuk berbagi ilmu nandangi kalak si deban. Labo tupung wari Minggu saja ngenca ipergunaken. Selanjutna, kelengi Rumah Pertoton, gelah anak-anakta pe keleng atena Rumah Pertoton. Si peteluken, mari bereken usihen. Makana aku enda jadi usihen nandangi anakku kerna erti Rumah Pertoton e. Tetaplah dukung anak-anakta, babai ia, persingeti ia tentang pentingna reh ku Rumah Pertoton. Sebab kalak si reh ku Rumah Pertoton e, kalak si bujur e, ipasu-pasu Dibata, enggo pe metua tetap erbuah, janah tetap mbereken kesegaren nandangi kalak si deban. Senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ibabai kita i bas ulang tahun Permata i bas tanggal 12 enda. Mari ucapken selamat ulang tahun nandangi anak-anakta, janah berekenlah kado, kado yang paling mempengaruhi, yaitu bereken usihen nandangi anak-anakta. Bereken usihen, bereken pengajaren nandangi anakta, bereken ruang nandangi anak-anakta, gelah Rumah Pertoton e inganna berkreasi, inganna banci nuriken isi pusuhna, inganna banci i je ibentuk karakterna. Sebab tek kita, adi bas Rumah Pertoton anak-anakta enda, enggo megegeh ia, kai pe tantangen bas doni enda, kai pe ancamen bas doni enda si totoken, tetap paguh ia, tetap berkualitas ia, janah arah si e banci ia pe tetap membangun gereja, membangun kerna masyarakat jadi kokoh ras paguh. Selamat ulang tahun man anak kami Permata. Tuhan si masu-masu, janah toto kami nande kerina sehat mejuah-juah ka. Bujur, Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ialoken kami katandu. Ajari kami selaku nande, babai anak kami, mereken usihen dingen ngajarken anak kami, gelah banci ertunas bas rumahndu. Mbelin kal ngaruh rumahndu e Tuhan. Tek kami je ingan si mehumur guna banci membentuk karakter. E maka sampati kami, gelah kami ngasup ngajuk anak kami pe, gelah ertedeh ate nandangi rumah pertotonndu. Bujur Bapa, enda me toto kami, enda me sembah kami, iendesken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Selamat PA man banta kerina, Tuhan si masu-masu, Syalom man banta kerina.